Уһун кыһын эргиэн сүөһүлээх астаах ыалга кыстык түбүгэ билиннэ. Быйыл республика үрдүнэн 194 тыһыынча хороҕор муостаах итиэннэ 170 тыһыынча кэриҥэ сыспай сиэллээх иитиллэрэ сабаҕаланар. Маныаха ааспыт сайын оттооһун былаана 100% туолан, сүөһү дороххой аһылыгынан хааччыллыы быйылгы кыстыкка куһаҕана суох. Туһааннаах специалистар иһитиннэрэллэринэн, биир сүөһүгэ тиксэр аһылык нуормата 11 центнергэ тэҥнэһэр. Билигин балай эмэ улахан туһаайыы ууттан уонна баһаартан эмсэҕэлээбит Өймөкөөн итиэннэ Бүлүү бөлөх улуустарыгар оҥоһуллан, оту тиэйии таһыы өттүгэр эбии дьаһал ылыллар. Маны тэҥэ эбии аһылыгынан хааччыллыы эмиэ болҕомто киинигэр турар. Комбикорм өттүн былаана бүтүн оо сайсары былырыҥҥы аҕалбыт завоһуттан хаалбыт тобох комбикормата баар четуонна кэриҥэ. Ону таһынан быйылгы быйылгы дьыллаахха нулевой ставканан эмиэ аҕалан бу Бэстээх складыгар тонна комбикорма аҕалыахтаах. Аҕалбыта балтараатын аҕалбыта, балтараата өссө кэлиэхтээх. Ол комбикорма ортотун сыанатын точно сыанатын былаана пока сабаҕалааһынынан 13 хокко биирдии килэтэ тиий таһар үлэтэ суох буолар урукку дьыллардаах курдук. Онон улахан холоро хаһаайыстыбалар наадыйар хаһаайыстыбалар билиҥҥи була Бэстээхтэн эбэтэр куоракка бар складтан ылыахтарын сөп.